Miembronan di prensa un felis mainta y danki pa boso presencia hoy mainta. Berdad manera awor a trece dilanti nos lo ta conhuntamente cu Oficina di Turismo na New York durante siman aki caminda cu lo tin un workshop retreat cu henter e industria di nos mercado Mericano. Nos ta corda cu algun siman pasa na Aruba a haya un presentacion di e trabounan cu ta worde haci pa e diferente companianan. E siman aki nos lo fiha naturalmente maneho a base di tur e trabou cu a worde haci akinanan den preparacion pa loke ta trata e business plan di ata como tambe e plan di mercadeo y tambe durante e bishita nos lo tin conversacionnan cu personanan di Schiphol ayanan na New York como tambe personanan alto ehecutivonan di Radisson cu ta den noticia den momentonan aki como tambe encuentro cu diferente partnersnan den industria di turismo di hotel, muy particularmente di Aruba cu ta ubica na New York. Cha Webs Aruba ta nomina tambe den como un di e tres companianan destinacion pa loke ta trata mihor mercadeo na Merca y nos ta spera naturalmente cu Aruba por logra e posicion number uno den esaki cu ta demostra tambe e trabou grandi cu a worde haci. Sorry. Pa loke ta trata e ultimo relato di Banco Central, pa loke ta trata e cifranan di 2013, mi tin cu bisa cu hopi satisfaccion naturalmente nos a tuma nota di e di cuatro cuartal, semester, cu a wordo presenta y e resultado pa loke ta trata henter e aña 2013, conoci cerca boso tambe cu a surpasa E expectativa cu tabata tin di 6% cu nos a papia riba dje a termina na 7.2, 7.1% di incremento, crecemento den loke ta trata tourism receipt, cu ta significa den cash un aumento di 178 miyon florin pa loke ta trata loke e turista laga atras den 2013. Un cifra sigur cu ta impresiona sumamente positivo y cu no por ta diferente si bo mira loke e aña a termina cune pa loke ta trata e ratenan, loke ta trata e ADR di hotelnan akinan na Aruba como tambe e RevPAR cu a conoce aña den aña 2013. E ta un satisfaccion grandi, nos sa di e crecemento cu tabata tin durante e aña di algo mas cu 5% pa loke ta trata 2013. Ku e aumento di 7.1% aki, bo ta ripará ku no solamente e a krese pa loke ta trata e kantidat di hendenan, pero asta a surpasá e kresementu di kantidat, mustrando ku tabata tin un gastamentu di plaka akinan na Aruba pa loke ta trata e turistanan por encima i por mayor di loke a wòrdu pronostiká. Mi ta kere esaki tambe ta kita e diskushonnan ku tin kontinuamente pa loke ta trata oposishon ku nos ta skucha ta papia di turismo ku no ta di kalidat òf ku si turismonan ta di un entrada na nan kas di ku ta ménos di shen mil etsetera etsetera. Banko Sentral ta relatá e sifranan aki den e kombersashonnan ku ta bai tin na New York tambe nos a i mi ta mira ku kada biaha oposishon ta colga na e raportnan cu ta wordo traha di CBS pa loke ta trata nos turismo riba tourism expenditure. Mi ke recorda un biaha mas, tourism expenditure, raportnan di CBS ta wordo publica a base di surveynan cu ta wordo haci, ke men nan ta haci 300, 400 hende ta wordo puntra, cu ramon 300, 400 hende ta wordo cuestiona den mas di un miyon of casi un miyon cu ta bishita nos isla, anto a base di depende e momento cu nan ta haya e informacion aki ta publica kico e expenditure ta y kico nan ta kere cu den e survey ey ta representa e tipo di turismo cu ta bini. Loke ata a haci awor aki y nos ta bay combersa riba dje tambe ta e hecho cu awor aki nos tin un compania cu a actualisa tur e AD cardsnan di nos aeropuerto via Radex, tur a worde verschoond cu awor aki 98% di e informacion cu nos tin hinca den Radex ta esun corecto, e accurate. A kuminsá un proseso kaminda ku ta manda un email direkto pa kada un di e hendenan aki, di kual e response factor ariba djele ta 80% a wòrdu risibí bèk di esnan ku a wòrdu mandá i e resultadonan aki di e 80% ke men ocho den kada 10 email ku a wòrdu mandá pa hendenan ku a bishitá nos anteriormente ta wòrdu respondé. Anto kaminda ku e persona den tur su trankilidat ta kontestá e diferente preguntanan ku tin di ATA pa loke ta trata nan income household, kuantu nan ta gana, kon nan hasi nan reservashon, etcetera, etcetera, ku ta un kantidat di hendenan hopi mas grandi ku e 300, 400 hendenan ku ta wòrdu gesurveyed kada bia na entrada òf salida di nos isla pa CBS. Esaki no ta kita ku CBS su informashon no ta korekto, pasobra e fórmula ku ta wòrdu usá ta un fórmula ku ta internashonal, e forma di raportá di CBS, pero si bo por hayele mas direkto, naturalmente e ta mas accurate i esei ta loke nos ta hasiendo awor akinan i ku e resultadonan ta bai wòrdu hasi konosí. Ke men sumamente kontento ku e informashon di Banko Sentral. Nos sa ku pa loke ta bai di e promé 2 lunanan di aña aki tambe ta bayendo sumamente positivo, por encima atrobe di loke ta e gasto di turista normal i e target ku nos a pone di hendenan ku ta riba 100, 125 i hasta 150 mil dòler di entrada ta oumentando i esaki ta algu ku por midi awor aki, no a base di djis un steekproef, a base di un survey, pero awor aki nos por midi a base di Radex ku informashon konkreto. Naturalmente, oposishon tin ku hasi su trabou. Lamentablemente tambe, ora nan por base nan trabou basá riba informashon ku no ta korekto, e no ta perhudiká Otmar, e no ta perhudiká AVP, e no ta perhudiká gobièrnu, e ta perhudiká pais Aruba. Nos tur por a mira un relato den De Telegraaf e siman aki, kaminda ta wòrdu sitá dos miembro di parlamento, señora Xiomara Ruiz Maduro i señor Dangui Oduber, komo tambe señor Jan de Ruiter, komo polítiko, naturalmente ta hasi sierto ekspreshonnan ku no ta korekto, ta papia di un $2, $50 èkstra ku ta bai wòrdu kobrá na e turista, no ta bèrdat, no ta korekto, ta papia di $10 di tax ariba V-wagensnan, tampoko no ta korekto, boso sa ku ta $1 ta loke ta bai wòrdu kobrá i ku naturalmente e entradanan ku ta wòrdu risibí pa gobièrnu atraves di diferente entradanan di turismo a resultá positivo, ku e resultado positivo di un ATA ku pa fin di aña aki lo tin un fondo di reserva segun lei un aña mas trempan ku loke lei ta papia di 17,5 mion florin, ke men nos tin un ATA ku no solamente ta pagando tur su debenan, pero ku pa desèmber 31 di aña aki lo tin un reserva di 17,5 mion, algu ku no a pasa den e último 50 añanan, mi ta kere, ku e diferente departamentonan di ATA, mustrando kon positivo e departamento ta kanando. I tegenover di djele nos a skucha e mesunnan ku awe ta e pronóstikadornan di desaster, frakshon MEP. Nos ta kòrda 3 aña pasá ora a hasi ATA un sui generis, ainda mi ta kòrda e palabranan di ex minister ku ora MEP bin bèk lo kambia e lei pa eliminá ATA sui generis. Mi ta spera ku awor ke no tei mas e opinion di MEP a kambia, pasobra awe nos ta papia di un ATA sumamente progresivo i ku e reservanan manera mi a menshoná ku ta wòrdu kreá i kumpliendo ku e sifranan tambe ku ta wòrdu presentá di kresementu kontinuo. Tambe mi a skucha ariba un deklarashon di miembro di partido MEP, señor Oduber, Dangui Oduber tambe, ariba krusero, ku si, minister, bo papia di kon bon ta bai den e stay-over visitors nan, pero ku e aña aki den e promé 4 lunanan e barkonan krusero, pasaheronan krusero lo a kai ku 12, 13%, ku ta mas o ménos 30 i piko mil hende. E tipo di informashonnan aki ta loke ta un publisidat negativo pa pais Aruba. I nan ta hasiele konsiente. Pasobra mi ta sigur ku señor Dangui Oduber tin konseheronan pa por splik'é ku pa kuminsá aña pasá nos a krese ku 100 mil, kasi 100 mil pasahero di barkonan krusero adishonal, ke men ku si bo hay un bahada mes di 30 mil hende, mi ta kere kompará ku loke nos tin pa rekòrt di añanan anterior, esaki no lo ta asina signifikativo. Sin embargo, tòg bo ta mira ku den e lunanan nos dilanti, pasobra e maneho a shift pa den temporada abou nos haya mas barku, nos mira mas barku, nos a mira e aña pasá, esei ta e motibu di e kresementu, ke men mi por trankilis'é ku kosnan ta bai drecha pa loke ta trata e sifranan. Pero mas leu i mas na malu mi ta tuma ku e ta bon konsiente ku ora bo ta papia di un turista pasahero via barco, bo ta papia di un contribucion di 135 dollar pa pasahero y ora bo ta papia di un pasahero cu ta bin pa un stayover, bo ta papia di 1600 dollar pa un turista ey. Ke men ora bo mira e crecemento cu ta tin den e prome 4 lunanan di e cantidad di pasaheronan cu ta bin pa keda 7 dia na Aruba, compara cu si e caida mes permanece, cu no ta bay ta asina durante e aña aki, so nos a percura pa aña pasa nos tin 100 mil turista adicional y nos a bisa cu e aña aki nos lo yega hopi cerca di dje back. Si bo tuma dos cifranan aki mes, caida di mas o menos 30 mil pasahero den pasahero crucero, compara cu e crecemento cu ta tin den bishitantenan den prome 4 lunanan di esnan cu ta bin keda 7 dia, bo ta papia di cu e contribucion tabata por encima di 10 pa 5 miyon dollar den economia di pais Aruba. Mientras cu 30 mil pasaheronan aki por ta genera un suma di rond di 3 miyon, si bo mira e efecto di dje menos den entrada, e cifra di mas di 10 mil pasaheronan cu bin keda extra, ta duna un diferencia di 3 miyon dollar compara cu casi 4 miyon dollar cu ta genera door di turistanan cu ta keda riba nos isla 7 dia y ta gasta den mas espacionan, retail, etc. Etc. Ke men, mi ta kere bo mester un tiki sincero cu informacion cu bo ta duna, ta manera un cos cu por fin despues di 5 aña nan por a grab na algo negativo den turismo, pasobra nos tin un caida leve den prome lunanan, pero manera mi ta bisa, den luna nos dilanti nos ta bay mira un crecemento grandi atrobe. E mes a menciona cu tin premira un crecemento di 10 y pico por ciento, 12% den luna nos dilanti, ke men e mes ta contradeci otro, pero al final nos mester realisa cu informacion aki incorecto cu ta sali di parti oposicion no ta perhudica Otmar, no ta perhudica AVP of e gobierno, ta perhudica turismo di Aruba, ta perhudica e 80 y pico por ciento di hende cu ta traha den industria aki. Pa loke ta trata Radisson Hotel, hopi informacion bia mas, bolbe scucha e di oposicion crea panico, m'a tende bisa cu m'a nenga den pasado cu Radisson no ta na benta. Si, mi a neng'e, paso Radisson no ta na benta. Y m'a wordo notifica y ta den weekend cu a caba di pasa aki, pa exacto, diabierna, Radisson su moederbedrijf, cu ta Carlson Group, a tuma decision di pone e real estate di Radisson na benta. Tabata tin un rumor cu a core cu esaki lo wordo bendi cu Rio. No ta berdad. Na St. Martin, den weekend cu a pasa, e resort di Radisson na St. Martin a wordo bendi cu Rio, corectamente, ke men no e un di Aruba. Y ta e motibo aki mes, cu nos ta den conversacion basta tempo cu Radisson. Radisson ta bay hasi 8 aña di ta core den perdidanan, den un situacion financiero cu no ta miho, y segun mi 8 aña e gobierno aki no ta sinta, ke men ta bon pa ora ta purba bati cacho cu palo, pa weita ta cua cacho e ta of di ki rasa e ta, y den caso, en todo caso, e no ta e rasa berde. Y siguientemente, nos ta den conversacion tambe cu diferente posibilidad cu tin pa Radisson aki na Aruba. Y esey ta e motibo tambe cu nos ta bay conversa cu alto ehecutivo na New York di Radisson y otro siman na Aruba. Un bes cu mi ta back, lo tin un otro team na Aruba. Mi a scucha critica cu nan a comprende cu un all inclusive tambe tuma over. Si tin un partido cu ta e padrino di all inclusive na Aruba, ta MEP. Awe ora nos critica Rio, ta ken bin cu Rio Aruba? Rio a bin na aña 2007. Segun mi, Otmar, AVP, Gabinete Mike Eman 2 no tabata na mando. Rio tabata e flagship di all inclusive aki na Aruba, cu a wordo treci Aruba netamente door di partido MEP. Expansion di nan awe den Westin, lamentablemente, mi ta bis'e, pasobra mi a bis'e den pasado tambe, ta un transaccion priva, gobierno no por mete den dje y ta p'esey unda cu tin intencion, nos ta preocupa si. pa e fenomeno di all inclusive, pasobra bo ta wak ku asta kadenanan manera Hyatt ta bai den e e tin un tin un plan pa loke ta trata all inclusive. Marriott na e momentonan aki, personanan ku no tabata sa, ta kreando nan level di all inclusive, ke men e ta un fenomeno ku bo no por kita for di e kompanianan chain, ke men grandi ku tin Ritz-Carlton ta den direkshon asta di loke nan ta yama all inclusive plans ku ta wòrdu presentá. Nos a bisa na tur okashon i p'esei nos ta bezig na e momentonan aki asta ku un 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 legislashon pa loke ta trata all inclusive i nos tabatin bishita na Aruba di diferente grupo kaminda nos a bisa nan Aruba ta demasiado chikito i demasiado dependiente riba nos turismo pa nos por encamina un trend ku ta existi tur rond di nos, na Punta Canas, na Cancun, na Jamaica, Unda ku bo wak e entrada, Ritz-Carlton a kombertí su mes, si mi no ta herá ta na Jamaica kabi wòrdu kumprá dor di e kadena asosiá ku Hyatt ku ta yama Playa Resort and Casino, pa un all inclusive di un Ritz-Carlton pa un all inclusive di Hyatt. Bèrdat preisnan hopi haltu, pero e ta e fenómeno ku tin. Anos a bisa ku nos ke evitá esaki, nos ke distinguí nos mes for di otro destinashonnan, for di nos kompetidornan, I por lo tanto awor aki nos ta bezig hasta ku un legislashon ku ta bai konta hasta pa vergunningnan eksistente ku ta bisa ku bo mester por pidi un vergunning pa bo por operá bo di all inclusive na gobièrnu pa por duna en todo kaso hinka den man di gobièrnu e oportunidat pa por midi esaki algu ku no ta eksistí na e momentonan aki. Pero ora ta purba indiká ku turismo ta den un dekadensia i ku all inclusive ta hasiendo su entrada, danki. Ta Papa a firm'é. Ta Nel Oduber a firma Rio aki na Aruba. E ta padrino di loke ta all inclusive akinan na Aruba y e unico cu tin na e momentonan aki tambe di e nivel cu nos ta mira di all inclusive cu tin na e momentonan aki na Aruba. Nos sa cu e tempo ey tabatin hopi rumor tambe riba kendenan a haya fabornan, kendenan tabata tin restaurantnan, Kendenan tabatin spanan, kendenan tabata duna masashi e tempu ei. Esei no ta na mi asuntu pa bai atendé ora kinanan, pero mi ta kere bo mester tin e kurashi, òf ora bo tin e kurashi di purba sali kritiká, bo mester kòrda ta unda e rais ta di e mata ku awe ta kresiendo na Aruba ku yama All Inclusive i su nòmber ta Nelson Orlando Oduber, gabinete di mep. Por último, nos tin. Ta tin un tópiko mas. Film Festival. Mi a tuma nota di sierto deklarashonnan ku a wòrdu hasí dor di señor Vieira resientemente pa loke ta trata Film Festival. Mi no lo bai den detayes naturalmente pa ku e kontenido, pero mi ta kere si ta korekto pa mustra riba e echo di kiko ta e realidat di nos Film Festival. Mi a para p'e i te ainda mi ta para p'e i mi a bisa señor Vieira tambe, mi ta kere ku Film Festival tabata i ta algu positivo pa nos turismo. Tabata tin un kontrato di tres aña ku a vense na aña 2012, ku tabata e último edishon ku ofisialmente a wòrdu presentá. E aña ei i promé ku esei, na diferente okashon nos a mustra riba e echo ku ata ta hasi raportahenan, auditing, di e festivalnan aki ku tabata sumamente positivo, sumamente bentahoso pa pais Aruba. E return ku nos tabata haya den media exposure for di e film festival tabata grandisimo i te dia djawe mi ta para p'e ku ta sumamente positivo. Nos a mira Kòrsou asta a sigui nos pasonan ku un film festival awe i den e region aki kaminda nos tabata promé otronan a sigui nos. Na aña 2012 promé 2011 kaba nos a kombersá ku señor Vieira i a mustr'é riba e echo ku e ta hopi bon pa loke ta trata exposure di Aruba, pero mester bai krea algu ku ta bai atraé mas turistanan tambe bin Aruba. Body, nos ta papia di body, di hendenan pa bin Aruba i e tempu ei a papia riba e posibilidat di Kombiná e festival, terminá e festival den un konsierto ku lo por atraé hendenan pa Aruba. Nos ta wak un Soul Beach tabata sumamente eksitoso, nos ta wak un Electric Festival, ke men hendenan ta biaha pa bai bishitá Aruba, destinashon pa por presensiá un konsierto i ku por ta e mester pensa algu den e direkshonnan aki. Ku e desishon a kai, si ta un Marc Anthony, si ta un. Kòrda e otro artista ku tabata presente tambe, Juanes, ku kuanta paga p'e òf no tin nada di aber ku gobièrnu. Gobièrnu su kontrato tabata pa un film festival wòrdu produsí, el a grap e idea, mi ta elogi'é pa grap e idea, pero ku awe duna deklarashonnan un tiki manera un kos ku gobièrnu a fors'é di bai tene un konsierto òf di a hink'ele den e responsabilidatnan finansiero ei mi no ta kere ta korekto ni husto pa su persona bisa i p'esei mi ta kere ta bon pa sali dilanti i mustra riba e echo aki tambe. Apesar di ku na 2012 e resultadonan tabata konosí serka tur hende, nos a keda reuní. P'esei mi ta haña straño tambe ta bisa ku den su deklarashonnan ke no por a haña un enkuentro ku gobièrnu òf ku mi persona. Nos a reuní na vários okashon. Nos a reuní den Konseho di Minister huntu ku Hunta di Komisario di di Aruba Tourism Authority, huntu ku direksi di Aruba Tourism Authority, a pone padilanti e tempu ei i a yega na akuerdo e tempu ei tambe ku tende e lo atendé ku e kreditornan ku tabata tin na 2012 na lo zòrg komo famia, komo organisashon ku lo tin un garantia pa e personanan aki ku a keda ku un debe serka nan i ku una bes ku esei ta reglá lo bin gobièrnu i manera mi a bisa na diferente okashon i ainda mi ta pará p'e ku si regla esaki nos lo duna e sosten pasobra mi ta kere den e festival, manera mi a bisa mi ta konsider'é un dje esnan mas eksitoso ku nos tabata tin produsí dor di nos mesun hendenan akinan. Lamentabelmente e kompromiso ei nunka a wòrdu kumplí kuné. E garantia ku lo mester a bin pa sigurá ku si gobièrnu òf ata duna finansiamentu di un banda no ta bai resultá ku un hende ta bin pone beslag ariba dje ku e ora ei e plaka ei tampoko por wòrdu usá, nunka a bin ariba mesa i por lo tanto esei ta e motibu ku gobièrnu no por a sostené e kontinuashon òf un renovashon di e kontrato ku tabata eksistí ku e grupo di Film Festival pa esaki por kontinuá e añanan siguiente. Mi ta lamentá profundamente ku mester bole sali afó den publisidat, pero mi ta kere ta bon si pa aklariá deklarashonnan ku a wòrdu hasí último ku no ta kontené e informashon korekto pa un hende por tuma su konklushonnan òf su desishonnan for di dje i p'esei mi a haña ku ta na su lugá pa awe na nòmber di ata naturalmente i gobièrnu di Aruba tambe mustra ariba e proseso ku a wòrdu enkaminá pa loke ta trata Film Festival. Pensa kuantu turista bishitá nos isla último Sol Festival aki. Tin un bista, 500, 300, 400, 500? No, nos no tin un bista ainda. E raportahe ei nos no a risibí. E ta hopi mas alto ku 400, 500 sí. E ta kore den miles. Si ta 2000, 3000 òf 4000, esei lo mester wòrdu determiná. Tin un sistema hopi asertá ku nos por hasié pasobra ata tin a base di e kontrakto bista ariba tur ticketnan ku ta wòrdu bendí online, ke men ku ta wòrdu bendí via internet i mayoria ta wòrdu bendí di e turistanan ta wòrdu bendí online, na Aruba nan ta wòrdu bendí den tiendanan i si ta bon e aña aki tabata un aña ku tabata mihó ku esun di aña pasá. Aña pasá no tabata un dje mihónan kompar'é atrobe ku 2012 ku tabata un dje tòpnan. Mi ta kere aña aki nos a superá hasta 2012. Ke men, pero atrobe evaluashon lo mester tuma lugá i pa nos por tin e sifranan eksakto. Nos minister bo a tuma nota i nos a mira papia mi tin potret di djadomingo ultimo ta tin mas rubiano ku ta tin turista den. E ora mi pregunta ta unda e turista a keda? So ta lokal sostené konsierto no turista. I ami ku e Mi Mi no sa si bo a papia ku e kuater sinku mil hende ku tabatin e dennan pa bo sa kuater turista kua no. Bèrdat ta tabatin bèrdat ta ku lokalnan a a identifiká nan mes mas ku e artista ku tabata tin ku ta Robin Thicke konosí na Aruba i por lo tanto mas rubiano a bai. Si esei segun bo kriteria ta ku tabatin mas rubiano ku turista ami no por diferensiá esei pasobra Mi tabata tei i tabata miles i miles di hende ku tabata tin edennan ku mi no lo por bisa kua ta turista kua no. Pero, manera mi a bisa e ta hopi fásil, den e kontrato tin poni ku mester tin un ouditoria, tin un rapòrt ta wòrdu trahá i hendenan ku ta bin di afó ta online nan ta kumpra nan ticketnan, ke men ata ta haya sa presis kuantu hende a bin ku di afó spesífikamente pa e festival. Awor minister menshoná hoy ku e festival ta duna un bon promoshon. E ta duna un mas promoshon ku Sol Beach, so segun e nivel di artistanan ku Sol Festival tres ta mas alto ku Sol Beach of tur dos ta mesun balansá? No, nan ta diferente. Cada un ta diferente. North Sea Jazz ta diferente, Soul Beach ta diferente, Film Festival diferente, Fashion Week ta diferente. Y ta pesey nos ta tin nan riba agenda. Electric Festival ta diferente. Cada un tin un audiencia. Film Festival, manera mi a bisa, ta touch na un nivel hopi halto di hendenan cu tin un disposable income halto den e mundo di farandula, di cine, etc. Ke bende exposure den e medianan, e tipo di revistanan, tipo di television, programanan cu ta alcansa, ta uno cu ta e target market cu nos ta busca pa bishita Aruba. Soul Beach, di otro banda, ta haci promocion net den e parti west, cu normalmente Aruba no ta concentra su mes den dje, cu e added value ta cu nan ta promociona Aruba pa e festival aki net den e areanan cu Aruba no ta tanto activo. Aruba ta hopi activo den Northeast, New York, Boston area, e bonan. Ke men tur dos tin nan balornan añadi diferente for di otro. Y atrobe, mientras cu Film Festival, por ehempel, ta duna bo un exposure enorme den media, di miyones. Di otro banda, Soul Beach por ta no ta duna bo exposure di miyones ey, pero ta duna bo exposure den un mercado specifico cu un return riba short term. Hendenan ta biaha bin Aruba di bia, cu por ta no lo bin Aruba pa cualke otro momento, djis pa e beachnan of djis pa e hendenan of e hotelnan cu nos tin na Aruba. Ke cada un tin un evaluacion diferente. E suma cu Film Festival ta pita hopi pa Sorry? E suma di placa cu Film Festival ta pita hopi pa ta evaluando ainda si ta sigui cu ese No, e no tin nada di haber cu loke nan ta pidi. Mi ta kere Film Festival a haya un suma compara cu e otro actividadnan relativamente hopi corecto y adecua. E problema ta masha facil cu Film Festival. E ta un problema. A keda un debe, a keda un lista di creditornan atras na 2012, localnan, rubianonan, un lista manera como weita cu señor Vieira a skibi. Tabata 125, a bira 50 e lista, segun mi te cifranan cu el a menciona, pero tin 50 hende cu dia di mañana por pone un beslag ariba ATA ora nan bay haci e festival. Ke men e unico cos cu nos a pidi den reunion cu tabatin ta pone un garantia, sigura cu bo tin e 50 creditornan ey baña me bou control, cu nan no ta bin claim mañana ariba e fondonan cu ATA ta pone disponibel, pasobra ora bo ta keda sin festival tambe y sin placa, ante ora e ATA ta dispuesto. Esey ta un commitment na 2000, final di 2012 caba pa 2013. Lamentablemente no a wordo cumpli cune, dus ATA no por a commit su mes e ora pa continua un sosten financiero. Hopi lihe, pasobra mi tin echt ultimo dos pregunta, mi tin cu bay. Sorry, e noticia di all inclusive ta bon cu por ta pa diki mas detaye. Dus basicamente nos tin Westin cu ta bira all inclusive tambe. Ja. Nos tin Radisson cu No, mi no a bisa, no, Radisson ta na benta. Loke mi ta bisa ta cu fenomeno ta cu nos ta mira den hopi otro resorts tambe cu all inclusive ke haci su entrada. Mi no a bisa cu Radisson ta bay wordo bendi cu hende all inclusive. Atrobe no ta un transaccion di gobierno, nan a pone up to sale, ke men e ta poni pa benta awor aki, pero den e proceso ey nos ta papiando tambe cu e doñonan pa por mantene Radisson den nan cadena Blue, cu ta un nivel un tiki mas halto, cu lo rekeri di parti di e desaroyadornan of e doñonan un inversion di mas o menos 30 pa 40 miyon dollar. Nos ta spera di por convence nan pa cana e caminda ey y no di bende. Esey ta. Ja, varios luna caba riba caya di Sandal Bars. Minister no tene nada di esey? Mi a punta nan awe mainta ainda prome cu mi a drenta djakinannan, alto ehecutivonan no na Aruba so afo y esey no ta, e ta un rumor, e no ta berdad. No tabatin ningun negociacion cu Sandals pa Radisson, apenas awor nan a pone open pa discussion. Esey no ta kita cu Sandals awor por bay purba di cumpra, pero gobierno di Aruba a expresa caba na Radisson cu nos no lo desea di cana e caminda cu e gobierno di MEP a cana di bin cu un Rio, por ehempel, pa tuma over e tempo ey y cu a conduci na un extension aki na di Westin tambe como un Rio Hotel. Y Marriott tam, sorry, Marriott tam, Marriott tam ta bezig pa wak of ta bezig cu all inclusive? Marriott Corporate Business Level, mescos cu Hyatt, ta asociando nan mes, esey ta sali den noticianan internacional, bo por lesele, cada biaha cu nan tambe ta creando un branding, un brand cu ta all inclusive. Y nan ta incluyendo e, m'a caba di menciona na Jamaica, of the Bahamas, mi no ta corda e nomber precies, caminda cu e brand di Hyatt ey, cu ta yama Playa, a cumpra e Ritz-Carlton einan y converti'e den un all-inclusive Hyatt, bou e nomber di Playa. No, no. No, mi ta bolbe bisa, corporate level, Hyatt, Marriott, Ritz-Carlton, tur ta creando un brand den nan famia di all-inclusive. Pasobra, mescos cu cierto momento viahe den crucero a bira in, anto cierto momento tur hende a bay crucero, all inclusive aparentemente tambe ta bira. Pero all inclusive ta un mass tourism. Pero minister, hay feedback di Ritz-Carlton cu no tur cos ta bay bon y sobre tin rumor tambe cu trahador no ta haya un dia pa traha. No, nos tin conversacion si cu hende di Ritz-Carlton den 2 siman nos dilanti. Nan supposedly ta na Aruba siman aki, pero door cu mi no tin, no por conversa cu nan. Nan lo bin back y nos sa cu na cuminsamento Ritz-Carlton a cuminsa cu hopi ups and downs riba internet mes, bo ta wak esaki nan ariba diferente canal di turismo. Esey nan poco poco nan a atende cu nan e problema nan manera di di start up y nos ta spera cu nan por sigui mas miho den futuro. Ultimo pregunta. Nou, esey ta pa eigenlijk all inclusive. Kico e gobierno exactamente por haci cu e ley y e ley ta bin awor y pone un permiso? Da echt e por bisa francamente na e cadena nobo no bin cu all inclusive? Mi no sa si por of no den momento nan cu mi sa cu si nos no haci nada, nos lo haya mas di maneho di MEP di all inclusive na Aruba. Y ami no lo kier minister cu ta poni para nan sin por haci nada y mira hotel nan converti nan mes den all inclusive. Cu nos ta mirando e posibilidad via legislacion pa bin cu un ley cu en berdad bo mester un permiso special pa por opera como all inclusive. Rapido, rapido. Si tin otro grupo cu lo kier organisa, ministro lo considera? Atrobe ta ATA e organisacion cu ta considera, pero mi ta kere cu si tin un otro grupo y cu ta na mesun nivel di esnan cu a organisa e Film Festival desde aña 2010 pa 2012, sigur sigur ATA lo tuma en consideracion. Danki, Shonan. Mi tin cu